Pamiarsa, sajeroning pangupaya nambakin panglimbakan COVID-19, makudang sekolah menengah kejuruan ring Badung ngadegang praktik kerja industri utawi prakerin sisya ring widang pariwisata. Manut sinalih tunggil Kepala SMK Pariwisata ring wewidangan Kuta Badung, Anak Agung Ketut Ngurah Astara, paiketannyane sampun nglaksanayang pawarah anutin surat edaran Disdikpora Bali tanggal 14 Maret warsa 2020, mangda sisya sane nglaksanayang praktek kerja industri utawi prakerin ring hotel wiadin restoran kaandegang. Paiketannyane raris ngamargiang paplajahan antuk nganggen sistem daring. Sesuai dengan, apa namanya, surat instruksi dari Bapak Gubernur, kemudian surat edaran daripada Bapak Kepala Dinas Pendidikan Disdikpora Provinsi Bali. Nah, itu siswa itu ditarik. Walaupun ada kendala dalam proses penarikan di hotel itu karena ada beberapa pihak hotel yang tidak mau lah siswa training itu diputus di tengah jalan karena masalah pengaruh sertifikat. Itu masalah pengaruh sertifikat. Tetapi kewenangan demi keselamatan kita bersama, yaitu memotong mata rantai pencegahan virus, alangkah baiknya apa yang menjadi instruksi dari pusat, kemudian gubernur dan kepala dinas Disdikpora Provinsi Bali, nah, itu merupakan jalan yang terbaik untuk penyelamatan anak bangsa. Dane ngwewehin malarapan kawentenan inucap janten paplajahan nenten kalaksanayang ring sekolahan. Ring pamargin sistem daring puniki, para sisya kaicen tugas olih guru malarapan nganggen aplikasi Google Classroom. Pamargin inucap kajantenang dahat becik nanging wantah ngwatesin antuk ngicenin paplajahan marupa teori kemanten. Eka.